A hmasain channel lo ngaithlatu unau sak le thlang, sim le hmara umhai popo in zana le ditsakna chibai ka hung buk hmasa cheu a nih. Hi chanchin a tlangpuiin ei hung pek hlak a, a mawi zawng le a rawl mawi amanih, a puong dan mawi amanih ti hi ei thil tum a ni naw a. Hmun tina chanchin ei hriethai ang ang hi in lo hriet ve dinga ei ditsakna lei cheua hung puong hlak ei ni ti kha ngaithlatuhaiin a hmasan in lo hriet dingin ei hung ngen nghal ni sien ṭhang a tih. A hmasain Manipur phairam le tlangrama hai Central Force le Security Force hai, Police hai le ṭhang khawmin tlangram le phairam hmun hran hran hai search operation an nei a. Hi taka search operation an neina hin silai le ralthuom khawm tam tak an man a nih. Amiruokchu Meitei ram hnuoi mi tieng pang hi KCP ei ti Kangleipak Communist Party, People War Group hai hi hmun hnia mi pahni vel an man a. Chun ralthuom an man hai hi a tam khawp el a, a tlangpuia ei hriet theihai Laurem Krishna Mohan kum 45, ama kawla inthoka an man hai hi semi machine gun pahni, .303 rifle pakhat, ulbun single barrel pakhat, chun ulbun phir, lai phir pahni, sniper rifle pakhat, 9 mm pistol pakhat, mortar bomb pathum, improvised explosive device kg 4-a rik pahni, 36 HE grenade pahni, detonator pahni, BP bulletproof jacket hi pakuo, hienghai baka hin thil dang dang silai le ralthuomhai khawm thil dang dang hi tuok paching Moirang Khunou Hill Range an ti a, Kakching District-a hi lai hmuna hin an man a nih. Chun Jaralpat opposite Mega School Imphal-a khawm silai mu, bomb, grenade, ralthuom chi hran hran hai khawm tam tak an man bawk ti kha hriet dingin a um bawk a nih. Chun Arambai Tenggol, Bishnupur District sunga unit umhai popo chu ni 13 April 2025 zing dar 9-a Thangting tlanga lawn dinga inhriettirna an pek a, Arambai Tenggol hai chun a fe dinghai chu an hmatienga mani unit senga inreport dingin an inhriettir nghal bawk a. Arambai Tenggol hai chau ni lo pawl danga mihai khawm Thangting tlanga lawn ve nuom an um chun ieng lai khawmin an lo lawm zing a nih ti kha an hung insuo bawk a. Chun chu baka chun hi Meitei hai bawkin chanchin an hung ziek ei hriet nawkna a chun tuta KCP PWG ei ti hai chun Thoubal, Thabal chung an ti, Thlalawm lam ti lei tiu, hi hi an khap bur ta a. Thupek awi lo an um chun silai mu le an lam hmun khat ta ding a nih tiin an hung inhri bawk a nih. Vawisun khan Meitei hai an chengna Phaizawl District hmun hran hran haia thlipui phaivuo nasa takin a hrang a. Vawizan dar 5 le minute 40 vel khan Kakching District-a Sura le a se vel hai chun thlipui na takin a hrang a. Meitei hai an in tam tak a mut siet pek ti kha hmu dingin a um bawk a. Chun Regional Institute of Medical Science Director Doctor Gurumayum Sunil Kumar Sharma a in sunga hmelhriet lotuhaiin amanih grenade an va deng lut nawk a nih. Hi an grenade deng lut hi vawituk dar 8 le a chanve vel khan a sunghaiin an hmu a. Police tieng pang an hung an hei inhriettir nghal a. Police bomb disposal squad hai hungin grenade bomb hi an lak suok nawk a nih ti kha hriet dingin a um bawk a. Chun Meiteihai Committee on Protection and Preservation of the Historical Rights on Koubru and Thangching Hill Range an inti a, an hming hi CPPKT an ti a, an secretary T Siamkhuman chun thusuok siemin zing ni 11 thla 4 2025 zantieng dar 2-a an office Moirang Laikuipunga fe khawm vawng dingin inhriettirna a siem bawk a nih. Chuong lai zing chun Kuki Inpi Manipur Churachandpur le CSO pawl hran hran pawl rukhai chun Meiteihaiin Thangting kai an hung tum hi buffer zone tu khawmin in hung pel thei ding a ni nawh. Buffer zone hung pel pelhai chu a mi chotu angin kan ngai ding a nih. Chuleiin India sawrkar laipuiin Meitei le Zo Kukihai kara inremna felfai taka siem hma chu Meiteihai reng rengin kan chengna kan ram sung buffer zone hung khelin in hung sir ding a ni nawh tiin khau takin thupek an insuo bawk a nih ti kha ei hei hriet thei dan a ni nawk a. Chun Union Minister of State Defence Pu Sanjay Seth chun Manipur-a a hung inzin a, Imphal tum hmuna minister haiin an lo hmuok hnungin Imphal Airport-a inthokin Kamjong Chassad tienga pana 8 Assam Rifle Headquarter-a a tum a nih. Chanchin ei lo hriet danin border thirdai, tuta thirdai an sak mekhai a enkai malama inspection khawm a thaw a nih. Manipur State hin Burma ram le ramri hi kilometer 394 ei nei a. A rengin India le Burma ramri sei zawng hi kilometer 1643 a nih. Minister of State for Defence meuin Manipur ramri a hung fang a, ramri daihai enkaina a hung nei hin thil iemani tak chu a um ding a nih ti khawm hi ring theina kawng kawng a um a, ieng po khawm ni sien, ei hma tieng hin chanchin a ṭha tieng nekin a ṭha naw tieng hin thil a um pei ding am a nih ti ringna khawm hi ei nei a nih. Chuong ang chun, ei nakie ta ei hril ang khan, Meitei Arambai Tenggolhai hin an thu insuohai reng reng hi tuhin a ṭha zawng hin hma an hung lak ta naw leiin, tuta ei hril ang khan Kuki Hmar Zo nauhai pawl hran hran paruk inzawmkhawmhai chun thusuok siemin, thlatun April thla sunga Meiteihai nipui pakhat le inzawma Thangjing tlanga Meiteihai hung kai lo dingin inhriettirna khau tak an siem a nih. Chun sawrkar laipui le Kuki Hmar Zohai kara political settlement inremna ṭha tak siem a ni hma chu Kuki Hmar Zo nauhai umna huom sung Meiteihan an hung lutin buoina a susang ding a ni leiin buffer zone khel lo dingin inhriettirna khau takin an nei a nih ti kha ei hung hril sa bawk ni sien. Chun hmun hran hranahai ieng taluo buoina a um naw a, Moreh tienghai, chun Kangpokpi tieng, Saikulei tienghai, Churachandpur, Lamka, hieng bielahai khawm hin vawisun ni chena chu buoina iengkhawm a tlung naw a nih. Chun ei unau, ei hotuhai, ei hriet angin tuta Delhi-a Central Sawrkar le inbe dinga fe tahai kha Ministry of Home Affairs-in Delhi-a inbe dinga an ko kha a ni a. Annihai kha zani khan Kangpokpi-a KBC Hall-a mipuiin an lo lawm lut a, hi taka hin inbiekna an fena an chanchinhai khawm an hril a nih. Kuki Zo Council Chairman Pu Henlianthang Thangletin a hril dan chun, tuta ṭuma Delhi-a inbiekna hi dit ang char chun a ni thei ta naw a, point ruk vel hriltlangna nei a ni a, amiruokchu mipui dit dana thil uma kan hriet naw leiin inbiekna hi sunzawm thei a ni naw bak el a, Meitei-a tienga khawm a phusa tak COCOMI hai khawm an ṭhang bawk naw leiin, chuleiin nuom angin thil a fe thei ta naw a nih. Indo zing lai ei ni leiin inremna chu a ṭul a ni a, amiruokchu chu chu ding khawm chun mipuihai dit anga thil a um naw chun hienghai popo khawm hi nuom nuoma hril thei a ni nawh tiin a hril a nih. Zanita lo hmuoktuhai lai hin Committee on Tribal Unity hotuhai, SAHILCA, Kuki Inpi, Thadou Inpi, Tribe Leader, KWU tihai, KWAOHR ti le headquarter tina hotuhai khawm an ṭhang a, ei hotu Delhi tienga fehai hi an lo hmuok a, hohlimna an nei a nih ti kha chanchin ei lo hriet thei bawk a. Chun a tawpna tak dingin tulai hi ei hriet angin naupanghai ta dinga sikul in admit hun a ni ta a, hi ei hriet angin nu le pahaiin ei nauhai ta dingin an in admit-na ding, an sikul fee ding, an uniform man ding, an fee ding, an tuition man ding ei ti a, nu le pahai chu nasa takin ei buoi a nih. Chuong ang chun sikul neituhai khawmin an sikula kai dingin advertising an thaw a, khang ang khan einihai khawmin ei nauhai ei van kaitirna dingin admission fee tam tak an lak a, lekhabu ieng iemani inchawk bakah tuition fee an ti nawk a, chuong ang chun fak le dawn ngaituona le naupang fee ding le a buoiin ei buoi a. Indik tak chun hi kum tawpa naupang a fail dam an hung um chun hotuhaiin nu le pa dam an mi hal nawk a, half yearly test-a ei khawm ei nauhaiin an thaw ṭha rak naw chun nu le pahai hotuhaiin an mi ko a, in naupa, in naunu hi hieng ang chau hi mark a hmu a na, in tieng in kawl ṭha naw a, in inchuktir ṭha naw a, a let dingin an mi ti a. Hienghai khawm hi an dik zo chi em a nih. Ei nauhai sikul kaihai hi hotuhai enkawlna hnuoia ni khata zing dar 8 vela an lut ṭan a, chuong ang chun zan tieng dar 2 vel chena, chuong umzie chu darkar 8 vel hi ei nauhai hi hotuhai hin sikula an kawl a, an inchuktir a ni a. Naupang an hung fail, iemani an thaw ṭha rak naw khawm hin, ni e, 100-a 80% responsibility hi chu hotuhai hin maw an phur a nih. Chuleiin naupang lekha thiem annawleh naupang an tluk, an hrietna khanghai po po petu le inchuktirtu chu hotuhai an ni leiin an mawphurnahai hi sikul naupanghai chunga hin 100-a 80% deu thaw hi anni mawphurna a ni ti khawm hi hotuhaiin an inhriet dingin nuom a um a. Ei nauhai hi zinga ei khawvel ding, ei hnam sukmawitu le sukropuitu ding an ni leiin sikula ei zirtirtuhai le sikul neituhai khawm hin nuom ela pawisa zawngna le ei hausakna hmang tum lovin hnam serna le hnam sutna, ei hnam ta dinga ṭhang kan lakna a na, vawisuna inchuk laihai hi zinga hnam ban, kohran ban poimaw tak la hung ni dinghai an ni tia lungril le ti tak zeta an inchuktir dingin sikul neitu le hotuhai kha ei hung ngen mawl mawl a, a fee hai khawm a hun tawk da lak dan hi an mi thiem pek dingin sikul neitu le hotuhai po po ei hung ngen ni sien la ṭha ang a tih. Awle, khanghai po kha vawisuna dinga Manipur chanchin a tlangpuia ei hung puong theihai an ni a. Lam Churachandpur khaw sung vela chu chuong anga buoina taluo chu a um naw a, amiruokchu tulai hnaia hin New Lamka tlanmuol tieng misuol ruol zana tubau ser 5 chawia lungduo vaw koi pawl hi an um a, an ṭha naw khawp el a nih. Miin an nu le an pa, an nuhmei, an nauhai, an pasalhai, an ngai em em hai hriet zingna dingin tiin an nei ang ang sengin harsa takin an lo inbuotsai a. Granite lunghai, marble hai, khanghai kha la khawmin an nei sun sun hai sengin an mi ngai um tak tak hai, chatuon ram lo pan ta hai ta dinga an thaw thei nuhnung tak, an lungdawhai ṭha taka an siem hai, tubau ser 5 le inthoka thir le va suksiet pek, va vuok nawi pek ti hi a thawtuhai kha lo inhre ro. Khang kha maw, mihriem le Pathien khawmin a awi naw thil a nih a, in thilthaw hi sim ro. Khawvela in ta dingin in tawpna ding hi lungngai le rinum takin in hun tawp in hmang ding a ni hi, thaw ding an ta naw ti kha lungdaw vaw koituhai khawm khan in lo hriet dingin ka nuom a. Chuleiin hi channel fe thleng hin lungdaw vaw koitu khanghai po po khan in um dan sim ro. In sim naw chun hriet suok in ni phat phat le in lungdaw vuok koi ang khan tubau ser 5 in nangni khawm vuok koi in la ni el thei ti kha lo inhre ro. Kha kha a tawpna dinga ka hung hril ni sien la. Awle, channel lo ngaithla a, mi lo ngaithla hlutsakpuitu viewer hai po po in rengin mangṭha ro, ka lawm e.